Halleluiah. Tua vanglian Pasian a phat ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Ina Lai Siangtho hong sim masa ning ei. Sawltak a lian 2, a neu 40 pan 42 ciang sim ning. Tua ciang Peter in amaute tungah thu tampi genthuahin hanthawn a, hih migilote gim thuak ding na thuak khak lohna dingun nomau mahin na suahtakna ding uh lampi zong ciat un, a ci hi. Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap hi. Jesu min tawh kituiphum. Halleluiah. 42na, amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm hi. Halleluiah. I thei lai hia le hih Lai Siangtho tuni 2020 adingin ah pawlpi in ah i thubulphuh hi. The Apostolic Doctrine ci-in ah sawltakte upna hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Khat le khat na kilen hun lai zongin ah, nang pen sawltakte upna a nei hi teh sanggam, ei pen a neite hi hang na kici vo. Nang le nang mahmah mi hamphate hi hang ei na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu, tua Jesu Pasian ngaihsun kawmin ah, Topa in ah kum lang hong tonpihnate tungah a beisa hunte, Topa hoihhoihnate ngaihsun dih ni guai. Topa hong kepnate ngaihsun inla lungdam ko ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. I pawlpi ading zong lungdam ko inla, na innkuan ading zong lungdam ko inla, na milmal mahmah ading zong lungdam ko in. Topa aw, nangman mid-year ciang tuni ciang dong, aw, mid-year revival service zang thei dingin ah hun hoih hun pha nong piak man tulam thu kong ko hi ci-in ah, Topa tawh ki-ap in ah lungdam ko ziahziah ding hi hang. Suakta lo mite suahtakna ngah ngiat nading, tuni phatna late a thakin ah Topa sau ding na i ngah nading le hun zang ding Sia Khup a kipan Topa hoihna i ngah ngiat nading, nang le nang Topa kiang ah kiko ngiat in. Halleluiah. Amen, amen, amen. Jesu aw, nangmah kong liansak, nangmah kong sam hi mun ah, aw, nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Aw, pawlpi sungah Topa beisa hun ciang dong nangmah in, aw, mid-year ciang nong tonpihnate, aw, department kimah Topa, aw, halleluiah, pawlpi pawlte siate a kipan, aw, PYD, PLM te, mission te a kipan, aw, Sunday school cih Topa worship te a kipan, kote hihna ciatciat vuah nangman sathau nong hiah nong zatna tulam thu kong ko hi. Halleluiah. Na pawlpi tungah Jesu aw na hoih hi, ka lungdam hi. Halleluiah. Mimal tungah zong nang nangmah hoih tawntung hi. Ka innkuan ciat, pangkot ciat vuah nangmah na hoih hi. Na min kong phat hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa kiangah kiko ziahziah lai ni. Halleluiah. Lungdam ko ziahziah lai ni sanggamte. Tua Kha Siangtho Topa pina samin na lungsim ngaihsutnate, tuni-a i meeting-te ngaihsut koih phot dih ni. Tua Jesu liansak bel ding hi hang. Amen. I lungsim tua Jesu liansak bel ding hi hang. Halleluiah. Mun tuam gam tuam i gam a ding le, aw, tua tu laitak a natna satna thuak mite a ding ahi zongin ah thungetna ban nei to ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Kum lang i neih laite ah hun hong pai lai ding ah Topa ei a dingin ah hun hoih hun pha teng gel semsem nading le Topa in ah ei a dingin ah ama hoihna teng muhsak semsem, damna cidamnate Topa in ah i pawlpi sung ahi zongin ah inn nei thak, mawtaw nei thak, sai nei thak ci a kipan, aw, business te a thakin ah ama hoihna teng muhsak semsem nadingin ah lungdam ko ko i mailam kalsuan nading ap ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. Nisim naisim a kigel lo hong tonpih den mailam ka kalsuan nading bang zong Topa Jesu aw, nangman tai tampi hong tonpih inla, aw, sangkahte sangkahna, aw, business te business sepna, nasepnate ah nangman kote hong tonpih inla. Halleluiah. Jesu. Amen. A nisimin tuni ciang dong, kum kibul a kipan ah tuni ciang dong tonpih. Kua hia? Tua Jesu hi. Halleluiah. Kua hia? Jesu hi na ci ziahziah vo. Kua hia? Tua Jesu hi. Amen. A nisimin tua Jesu eite hong tonpih a, hong tonpih tawntung tua Jesu hi. Phat ziahziah ding hi. Amen. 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 A nisimin Topa in a, a Nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Halleluiah. Kicing den hi a nisimin, halleluiah. A nisimin a thumanna, a nisimin, a nisimin hong piak. Tuni ciang dong a kicing tua Jesu hi, halleluiah. Kicing den hi, halleluiah. Tui huangte a kaisak thei. Phat ziahziah, suakta in kuamah ngaihsun ken la. Nang le tua Jesu bek na kingaihsun hi. Halleluiah. Nai ci om ngei lo. Nai ci om ngei lo. Hong len den. A bang lian a khut tawh. Hong nusia ngei lo, hong nusia ngei lo, hong nusia ngei lo Jesu. A nisimin, a nisimin Topa itna. A nisimin Topa itna. A nisimin Topa, a nisimin. A nisimin Topa. Kei le ka innkuan ka pawlpi a ding kicing hi tua Jesu hehpihna. Halleluiah. Amen. Maitai siusian tua Topa kiangah nuihsa in ah, Topa mel en in ah, Topa ompihna sungah gualkhawm ding. Halleluiah. Amen. Hong len den, a bang lian a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, nang le kei hong nusia lo tua Jesu hi, amen. Halleluiah. Thangin Topa phattawi ziahziah lai ni, a nisimin. A nisimin Topa itna. A nisimin Topa hoihna. Pawlpi department kim ciat i Topa hoihpihna kicing hi. Halleluiah, amen. Kicing den hi. Satauhzite tungah zong Topa ompihna om hi. Halleluiah. Amen. Siate tungah zong Topa hehpihna om hi. Halleluiah. Upate tungah zong Topa hehpihna om hi. Halleluiah. Amen. Kicing den hi. Tui hualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh, oh, huihpi tui hualte a daisak thei Topa. Lungsim takpi tawh sa la, i lungkhamnate suak ding. Tui hualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh, oh, huihpi tui hual a daisak thei Topa. Huihpi tui hualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh, oh, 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 hey. Zekai ci om ngei lo. Hey. Zekai ci om ngei lo. Hong len den. Hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. Hong mangngilh ngei lo hi. Huihpi tui hualte a daisak thei. Huihpi tui hualte a daisak thei. Topa, phat ziahziah ding. Halleluiah. Khutte beng hi. A tawntungin ei tawh hong om khawm. Huihpi tui hualte a daisak tua Jesu hi. Halleluiah. Huihpi tui hualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Zekai ci om ngei lo. Gamla ci om ngei lo. Kua hiam? Hong len tua, hong len tua Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. ziahziah ni. Halleluiah. Tua hong nusia ngei lo, nisim naisim hong tonpih tua Jesu kiang lungdam thu ko ding a. Amen. Amen. Khut mat pawn tawh kigelh zo hi ta. Topa tungah, Topa tungah. Amen. Halleluiah. Phatna biakpiakna pia ding hi hang tua Topa tungah. Halleluiah. Nek le dawn, silh le ten, inn le lo zong tuate hong sik tawntung. Amen. Tua Jesu Pasian hi. Halleluiah. Zatiang sum le pai hong sin hong pia ka Topa hi. Halleluiah. Oh, amen, amen, amen. Amen. Lungdamna ko ding, phatna biakna kong pia Topa. Lungdam na kong paipih hi Topa, tun ka lungdam kohna biakpiak hong sang. Amen. Topa hong hehpihna ka phat ding. Topa hong hehpihna ka phat ding. Amen. Dikdik huih man ngen lo, dikdik huih man ngen lo hong pia tua Jesu. Halleluiah. Oh, dawn ding hong sik tawntung damna cidamnate pia. Amen. Tua Jesu i biak Pasian hi. Amen. Topa tungah lungdamna ko hi. Phatna biakna kong pia hi Topa. Amen. Lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpenpa aw, Topa tungah lungdam ka ko ding. Topa tungah lungdam ka ko ding. Phatna biakna kong pia hi Topa. Amen. Lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpenpa aw, Topa tungah lungdam ka ko ding. Topa tungah lungdam ka ko. Tuuno laibu sung ka min kigelh zo. Jesu min a tui kiphum. Oh, khang a kamtuam paute hiang sanggamte. Halleluiah, amen, amen. Tua sawltakte thukhun a zuite hiang. Amen. Oh, halleluiah, amen, amen, amen. Hey, halleluiah, amen, amen. Phatna biakna kong pia hi Topa. Lungdam ko, lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpenpa aw. Amen. Tuidam kiangah, tuidam kiangah. Tuuno ki nek le dawn, silh le ten, inn le lo zong hong sik tawntung. Lungdam ung ei Topa. Amen, amen, amen. Amen. Sum le pai hong sik hong pia ka Topa na hi. Lungdam ung ei. Amen, amen, amen. Lungdam ko biak. Hey, halleluiah. A kong pai Sangpenpa tua Jesu aw, lungdam ung ei. Topa hong hehpihna ka phat ding. Topa hong heh. Amen. Topa hehpihna phat ding sanggamte. Dikdik huih man ngen lo hong pia to Jesu. Sanggamte i kim bang a mite. Nang le kei Topa damna cidamnate hong pia. Halleluiah. Sangpenpa. Oh, halleluiah. Amen. Hey, hey, hey. Halleluiah. Amen. Na biakna kong pia hi Topa. Lungdam ko biakna kong paipih ding. Amen. Hey. Halleluiah. Amen. Topa tungah lungdam ka ko ding. Topa lungdam kong ngiat ding, halleluiah. Topa tungah lungdam ka ko. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Hey, halleluiah, amen, amen, sai. Oh, amen, amen, sai. Hey, lai, sai. Hey, ha, ha, sai. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. I biakpiakna hi thei khempeuh dingto lai dih ni. Topa kiang i awte sang kha in ah, Topa kiang kikona nei lai ni. Ama min phat in ah lungdam ko biakpiakna pia dih lai ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Nang bang tua bang om kei Topa hong tonpih. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang om lo hi. Sing lei le thang van a zong thupina vaihawmna tangtawnin nang ahi. Nang bang, nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, sim lei le thang van a zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang, tangtawnin nang ahi. Hong bia ung ei, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho bang lian Topa aw. Sang pen pa, sang pen pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen lian pen, sang pen lian pen, thupi pen. Nang bangin ngaihtuah mi ning Jesu hi. Halleluiah, amen. Amen. Nintannate nang ahi. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho bang lian Topa aw, sang pen pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawl zia lamdang Jesu aw. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui buat hi lo. Na thupina a phuang uh. Na khut suak pen Topa aw, nang bang kua dang. Na thilbawl zia lamdang khat i sa. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui buat hi lo. Na thupina a phuang uh. Na khut suak pen Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia ung, khutte lamto ni sanggamte. Amen. Topa nangmah hong liansak pen hih munah. Aw ka pawlpi mun uah nangmah hong liansak pen. Ka mimal nuntakna nangmah hong lian pen. Aw ka innkuan bangkua sungah nangmah hong lian pen. Halleluiah. Nangmah makaihna nungzui nuam. Minthanna vangliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Halleluiah. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang. Lungdam ngei Topa, nangmah in kum kipat a kipan tuni ciang dong media service-te Topa hih ciang dong nong gualzawh miat na luap thu kong ko hi. Nangmah hoihna le nangmah kiapitna hang hi ci-in a thakin ah minthanna vangliatna khempeuh nang kong pia uh hi. Nangman tuni ciang dong phatna biakpiakna na ompihnate lungdam ung Topa. Aw nang ompihnate thakin a lungdam ko ung. Nangman Topa ka neih lai ding hunte, aw Topa chairpersonte a kipan, lasa ding ci a kipan Topa, thugen ding a kipan, hihna khempeuh a thakin nangma ompihna hong suaksak to lai ci-in ah, hun le vai khempeuh Jesu na min a thakin kong ki-ap kik uh hi. Amen. Khut beng tu ziahziah ne le vai. Amen. Halleluiah. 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 Cidamna thupha hong pia Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Cidamna hong pia Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa hoihna hangin ah, leitung khuahun tampi tak om mah ta se leh Pasian in ah cidamna thupha hong pia in ah, kha guk kum lang cin dongin ah Pasian kepnate i muh a, i ngah kha a, ama hoihnate hangin ah hih bangin ah biakpiaknate nei thei in ah, nasep silbawlnate ah nuamtakin a kalsuan thei in ah i nuntaknate Topa in ah hong khuituah zelin haksatna i phutkhak hangin ah haksatna om lo, haksatna kizo thei Topa Jesu liamna hang a damna tuni-in ah nang le kei tungah hong tungin ah a hoihnate hong musak Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah i lungdam mahmah hi. Bang hiam cih leh i ci themcik na leh nuam het lo, i hek nuam het lo, lutangna khat bang khat thuak kha leng nuam het loin, a yang tua i lutangna hong dam ziau le pen, hong om kik ziau le pen bel, hong beng veng ziau le pen bel i pumpi sungah natna om nawn lo hi ve. Tua hi tak ciangin ah tua damna i ngah theihna pen tuni-in ah i biak Topa Jesu hang hi ci-in ah, nakpi takin ah lungdamna lianpi ko masa hi. Tuni-in ah pawlpi 2020 kum sung adingin ah, kha guk sung, Topa in January kha panin ah June kha ciang, mid year ci-in ah, kum langah i khen, July kha 25 ni, 2020 hun ni-in ah, mid year meeting, conference nei ding ci-in ah, i geelnate om mah bangin ah Topa in a hun hong tun tak ciangin ah, a hun hong tun ma-in ah i lunghimawh mahmah in ah, i lungkham mahmah in ah, a yang Pasian in a hun hong tun tak ciangin ah kipelhsak het loin ah, hih bangin ah a hi thei, pawlpi sungah a kuamah peuh a hi theite kihel in ah tuni sun in ah, nuamtakin ah, nai 3 nai 4 sung bang conference meeting nuamtakin ah i zo a, tua bek tham loin ah Pasian hehpihna hangin ah itna ankuang, nitak ankuangte zong nuamtakin ah lui thei khawm, ne thei khawm i hih manin ah tuni-in ah, cidamna thupha hong pia in ah, ankamlimna thupha hong pia in ah, itna ankuang hong umsak, tua i biak Pasian in ah hun pha hong pia in ah, hong gualzawhpih, hong kithuahpih in ah, tuni tan ciangin ah Ebenezer tu ciangciang Topa in hong ompihnate hong kilang hi ci-in ah, nakpi takin lungdam thu i ko hi. Sawltak a lian 2 a neu 42na sungah, amaute in sawltakte thuhilhna mangin kipawlkhopna le khomun balnenin thungetna bawl den uh hi. Hih Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah tuni-in ah sawltakte thuhilhna mangin kipawlkhopna le khomun balnen nenna i cih tak ciangin ah hih lianin ah gen lehang, kipawlkhopna, kipawlkhop lohna ci lo hi. Halleluiah. Sawltakte upna thu, thuhilhnate zuih lohna ci lo hi. Amen. Halleluiah. Ken tua diksa lua e. Sawltakte upna thuhilhnate zangkhawm, kipawlnate zangkhawm, khomunte balnen khawm, an ne khawm ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah, kha guk sung tawntung tua khomunte balnen khawm in ah, kipawlkhopnate zui khawm in ah i nuntaknate tuni-in ah, Topa in hong pialsak lo ahih manin ah kha guk ciangciang hong ompih Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kha guk sung tawntung Pasian in ah hong kikhensak lo, kikhenna lamah hong koih lo in ah hong omkhawmsak ahih manin ah tuni in ah nakpi takin ah sawltakte upna sung a nungta zui tate Topa in ah thupha hong pia taktak hi ci-in ah tuni in ah thu masa kumlang meeting i nei a, sun tawntung nuam takin ah hong zangsak in ah nitak ah conference, kumlang mid-year conference revival service nuam takin hong zangsak ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi cih kong pulak khia hi. In tu-in ah Pasian min phatna la i ngai ding a, Trai U Pa Tuangte, Pa Mangte, Pa Thangte tung panin ah Pasian min phatna ngumngek Jesu min tawh sam ziahziah, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. lam hun ding le na nuntakna khempeuh Jesu kiang pia in. Na lungnuam ding hi, Jesu kiang pia in. Na lungnuam ding hi. Biak Jesu minthang ta hen. Na sia, na sia hi cih bel ZPC te bawhniam dan hi voi. Tuni a te pen na sia tak e. Pasian in ah ama min a phat zo den dingin ah a ta teng thum Topa in a thakin ah a awte uh le a nuntaknate uh Topa in a thakin thupha hong piaksak zel ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. In zing ciangin ah PYD Day, PYD Day ahih manin ah zing ciangin ah khangnote hun nuam takin ah i zang ding a, tu-in ah laihatpipa tung panin ah meeting mattan sim theihna khat, hun khat hong dih ni. Tuni lai na print khia man lo ka hih manin ah hih tawh hong sim mai ning in ah, Zomi Pentecostal Church Local Conference Mid-Year Meeting, June kha 25, 2020, nai 3 pan nai 6, a mun ZPC biakinn. Meeting kah vekpi 25 kipha in ah pawlkhatte sai thu man lo le min an man lo zong om in ah. A masa in ah Head of Department panin ah report na piakna kinei a, khatna Minister te tung pan Reverend Cin Za Suan in Minister guk aitangin report na kician takin hong nei thei a, kum lang sung Pasian nasepna tampi kimukhia ahih manin kilungdam mahmah hi. Report na lungkim takin kisang hi. Nihna ah, pawlpi upa Al Khan Tuan tung panin ah report na tuamtuam kician takin hong nei thei hi. Thumna ah, upa Kham Ngaih Lang tung panin sumsazian tawh kisai kician takin hong nei thei ahih manin kum lang sungah Pasian nasepna lianpi kimukhia a, report nate kisang hi. Lina ah, mission pan upa Zion Thang Khan Kap in kum lang sung mission nasepnate kician takin report na hong nei thei in report na kisang hi. Ngana ah, Sunday School Department pan Director Sia Nang Khan Thang, Nang Lian Thang mate, Sia Nang Khan Thang tung panin ah kum lang sung nasepna report nate kician takin hong nei thei hi. PLM Department pan Nu Niang Hoih Nuam tung panin report na kician takin hong nei thei ahih manin report nate lungkim takin kisang hi. Nambat sagihna ah, Donghu le Building Fund tawh kisai upa Thang Sum Mang tung panin ah report na kician takin hong nei thei hi. Giatna ah, PYD Department tung panin ah Youth President Tang Thang Biak Sang tung panin kum lang sung nasepna report na kician takin hong nei thei ahih manin ah report nate kisang hi. Tua khit ciangin ah mailam a ding thu tuamtuam ci-in ah kikupna kinei a, khatna ah, Teen Jubilee tawh kisai ci-in ah, leitung bup kizel COVID-19 pandemic hangin khuahun hoih lohna tawh kibawl lo ding a, etkik theih dingin laibu tawh bawl dingin kithukim hi. Laibu bawl dan ding tawh kisai-in March kha ni 8 ni, 2020 ni a local board te i gelsa om bangin kikipsak hi ci. Hih pen Teen Jubilee pen tukum pen nasia tak bawl ding cih ngimna om a, ahi zongin ah i khuahun hoih lohna hangin ah tua pawi kibawl thei lo ding a, ahi zongin ah etkik theih dingin laibu kibawl ding hi cihna hi. Tua khit ciangin ah biakinn lam nading tawh kisai tuni ciangciang nasepna le maban dingte Upa Al Khan Tuan le Reverend Doctor Suan Za Khup in kician takin reportna hong nei thei hi. Nambat thumna ah pawlpi van neihsa tawh kisai in ah hong vansak dingin a beisa kisehsa ahi Upa Kham Ngaih Lang le Tang Thang Biak Sangte tavuan ki-ap to zel dingin muanna lianpi tawh ki-ap hi. Lina ah 2020 Sunday School Department te khasim 200 ta piak ding tawh kisai in Sunday School class hong kipat kik hunhun ah piak dingin kithukim hi. Ci-in ah tua khit ciangin ah thu tuamtuam ci-in ah kikupna kinei a, nung a beisa hun ciangciangin ah i nipi sum pen pawlkhat sazian kipelh om in ah a cing lo hi lo in ah a val pawlkhat om ahih manin ah tuate pen sazian sitten hong en pha ding a, a val om khak zenzen le sumkempa in ah ngah kik ding. A cin kei le a man zaw ding cih dan hi in ah tua pen tuni meeting kah khempeuh thukimna tawh a kikhen tat ahi hi. Thuciamteh Upa Thang Sum Mang, lungdam mahmah hi. Lungdam ei. Kum lang sungin ah sumpi 260,000 le cih tukum in ah, Topan khuahun haksatna kawmkal lak panin ah sumpi sawm a khatte hong khangsak in ah, halleluiah. Khuahun hoih lo mahmahte kawmkal lak panin ah, nasep theih lohna kawmkal lak panin ah Pasian in a kha a kha in ah, sumpite hong khangsak in ah, kum lang bekbek in ah 260,000 val kingah hi. Halleluiah. Nasia mah amah mawk hi. Pasian ompihna kilang mahmah in ah i lungdam mahmah hi. Tua tak ciangin ah, Cawngia khat in ah tuni in ah nek le dawnte gilvah peuhmah in ah kigak mahmah in ah, Pasian thupha hong piaksak in ah, tuni in ah, makai ahi Pa Deih Mang le Pa Muante, Yah Nu Deihte, Sa Tau Zite tawh kisai, Topa in ah an a limtakin hong huansak in ah, gim mahmah, tawl mahmah ding in ah a lim mahmah hong bawlsaknate le a deuh diak in ah Nu Deih, Nu Dim Deih in ah a an zo teh pawlpi adin ah, ei teng adin ah, halleluiah, hong huansak ngiat meh tui lim mahmah, hong mawk piak, hong lu ngiat ahih manin ah nakpi takin lungdam in ah a huan sung Topan thupha hong piaksak ta hen. Nasia ei, mai kum ciang a bel thei kha ngei. Topan thupha hong piaksak semsem ding hi. In ah, an huante tungah nakpi takin ah i lungdam mahmah a. Tua tak ciangin ah tuni i hun kawm, kigak kawmkal lakah an nekna le kikhopnate themcik khat kinai deuh ahih manin ah, an ne kikhop khit tak ciangin ah khangnote in sianthona tawh kisai tavuan kong lak ding uh pen kikhop khit tak ciangin ah, nuamtakin maban kizom ding hi ci hi. Halleluiah. Phitphet bek nuam ei. Topan thupha hong piaksak hen la, den ciangin ah an khawng zong limtaka kihuan hi in ah, tuate a deuh diak in ah nupi teng maw, nupi khempeuh mah den tak ciang, i kikhop khit tak ciangin ah inn nuai ah tuak kik ding in ah, thu kong pia hi. Tua dan ci ni in ah, tu in ah, Nu Nuam, Nu Nuam in ah lungdam kohna le nupi te pawlkhat Pasian min phatna, aman lungdam kohna hong nei hen la, tua khit tak ciangin ah Pasian min phatna tawh amau hong zom to leh cih tua Jesu min tawh a sam hi ni ei, khut beng a tawh muak ni ei. Halleluiah. Hih banga hun hoih hun pha ngahsak i biak Jesu min ka phat hi. Natna satnate om lo hi lo in ah, natna satna thuak mah leng Pasian in damnate hong pia zel in ah, tua sung pen ko nipi nih zong, nipi nih hiam, nipi thum hiam bang hong kikhawm thei lo in ah, tua pen ko pen ka taksa uh a pualam dam in maw, a sunglam a dam lohna khat om ai ta maw. Tua lungdamna, lungdam thu kong ko nuam a, hih pen ken zong om lo hi zong ka ci thei kei a, om hi zong ka ci thei kei a, ahi zongin ah Sia Vuanten hong cihna dungzui in ah a bul pan hong panto ning in ah, naupangte pen sangkai in ah maw, sama sangkai in ah tua lak pan in ah a siate khat un tu laitak a natnate ngah cih dan khat om ahih cianga naupang teng sitte sit in a sit cianga naupangten zong zuau na ngen thei vet lo ahih cianga ka sia hun tua dana natna ngah ahih cianga ko zong kisitang sawl hi ci maw. Tua i cih cianga amau zong tua hanga a ci hi ka ci tuan kei a, tua pana Niang San zong bangmah a ci vet lo e, zong na si vet lo. Tua pen tua natna ngah hi teh ci lai hong khak uh maw. Hong khak cianga ko zong lamdang sa mahmah, bang ci peuhmah dih ci. Ka zak cil ni hu pen ka ci hu a nat lo hang i lungsim kha neu mahmah e maw. Tu laitak pen a kuamah tekin zong i theih ahi mah bangin ah mi a sisi zong om in ah, a hiang Pasian in hong kem in ah ko pen ka tung vua hong tung zongin ah Pasian in ko teng thuak lahsak het lo in ah, tua panin ah Sia Vuanten hopih in ah na innkuan un na kisit un ci leuleu e. Niang San in nei a cih ciangah maw. Tua le ko zong ka innkuan vua kisit in pai leuleu in ah, tua khit ciang kei pen ka khan nasem kuan lai maw, ka kisit hang nasem kuan lai in cianga kingin ni ke et vua le online pana le et ai cianga kei a pen positive ci leuleu e, a dangte a hoih ci leuleu. Tua ka innkuanpihten message hong khak hong hopih pa cianga ka nasep tha zong suak lo in ah, kei zong ka natna om lo hang e, i lungsim in na sai dan maw, ka nasep tha zong suak nawn vet lo. Ka tha hong nem mahmah in ah, kei zong ka natna om lo pipi kibawlbawl in, kei ka cia mai di, ka ngilawng a na pian ci in ah, nasepna pan tuan kiangah ken ci na man, aw, hi di maw, na nasepna kuan sem di a hia ci. Ken zong ngaihsun a, a hiang kei ka ci na luai ciang na cia mai ning ka ci la. Tua bang ahi tak na cia kul mai lo di hia ci, ken zong gen nai lo e maw tua. Inn ka tun ciang kei zong thanem takin inn tungin, bang hanga kei hi dana natna ngah hong ci hu bang ci dan ahi diam, ahi tam ci ngaihsunsun in ah, ka cih nopna kei la ka bangmah na lo maw. Ka natna la om lo ai cianga kei lamdang kisa zawn tua dana ko om to in, kingin ni ai cia ko nipi ni ang kikhawm lo pa in ah, lawmten no bang hang kikhawm lo ci, vai khat ka nei uh ci. La ngen ngam tak lo, hong haw lian dite hong lo buang kheng ngen lo e maw. Cih dan hi in ah ko tua dana om to in ah, kei tua nungkal sawl le nungkal pen ko innkuan koimah pai vet lo in ah, tua Paunote, Kaptungte, Lungdam ko pawi zong pai thei lo in ah, ut mahmah in ah, kuamah te kong kikhop thei lo sung hu maw. Lungul mahmah in ah, hih natnate ka tung vua hong tung ahih leh zong Topa hong thuak lahsak ken ci ko thu ngenngen e maw. Hih natna om a kipat ka innkuan vua hun bawl den in ah, tua mah bangin hong tung ahi phial zongin ah kote hong thuak lahsak het lo in ah, tua nungkal in ah ka kisit leuleu cianga Niang San mah tawh ko kisit in ah, zani lai hong khak leuleu in ah negative hong ci ciang ka lungdam mahmah in ah, amah i pumpi in ah thuak lah lo hang i sungah om hi inteh ci ken ngaihsun veve e maw. Ngaihsun veve in ah, ka ci hu a nat lo hang pen ko kal nih sung kikem in ah, koimah pai vet lo in, mi tawh bel phone kiho zel in, nang nasem kuan maw hong ci zel, hi, ci ziauziau. Kuan lo pipi hong kuan ci zel. Ciang sanggamte lian in hopih ciang bel kei tua dan ka hi ken ci cin. Muangpite bel lau pha deuh hua cianga, koimah mah pai kei vo hong ci papai in. Zia tawh kiho leng pen hong lausak liang in. Tua dan hi in ah, ka cih nopna ah Pasian in ah la kiphuak khat pen ka lungsim ah hong om om in ah, hiang ka lo kha thei kei a. Eite tungah natna ahi zongin mate, gentheihna hong tung zongin ah Pasian in ah tuate a thuak lah ding in ah, i nuntaknate hong koih het lo in ah hong cingkepsak in ah, ko zong haksatna pen ka tung vong tung hi veve in ah, a hiang ah kote in thuak lah lo in ah, a kuamah tekin ah nong thungetpihna uh hi cih lungdam thu hong ko ing. Tuni zong pen a pai thei ding a kilam en zel, kilam en lo zel in ah, zani a kitel pan ahih ciangah maw, Ken tua sung kong kikhop thei lo zong pen, kikhopna hong en en in tua lo kikal in ah, ei pawlte zo hi, ei ZPC te media bekbek ken remote ka ngah nak leh ka hong hong a, ka lung a leng mahmah. Remote ka ngah lo ciang bek hi thei lo mah. Ei hun san tek om ai ciang a. Tua dan in ah ken ei pawlte lasakna hong a banban in ngaingai in ah ka lung hong leng mahmah in ah, Pasian in ah hih lai ah a bulpit siangtho ah lungdam thu ko thei ding a cidamna hong pia, ka innkuan un mah tua lungdamna thu hong ko ing, lungdam mahmah ing ei. Hong pai vua le lawmte la sak to pah ni leh. Hih maite a kihongsa vive hia? na late, tum thei tuamtuamte tawh. La maw ei zong tua la sakna pai-in va sa khawm lo ding maw? Ei lamet, ei lamet van Jerusalem thak ah. Halleluiah ci-in la sa van mite tawh. Kum 1000 van tungah phat na late, tum thei tuamtuamte tawh. La maw ei zong tua la sakna pai-in va sa khawm lo ding maw? Ei lamet, ei lamet van Jerusalem thak ah. Topa minthan nai ta hen. Blue Black team pawl hoih mahmah ei. Tuni na set mahmah ve aw. Blue hoih mahmahte Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina, Nu Nuamte, Pa Tuangte innkuan zong kingai mahmah ina, phone zong kiset ngam lo liang hi vai ngaihdan pen. Topan thupha hong piaksak ina kikhawm thei. Pa Tungte innkuan zong kingai mahmah ina, tuni bang pen ei cih thadah a khuang ta in zong ngai mahmah dia um kai ve. Tuni bang pen kithuah pah lian hi ven. Nuamsa mahmah in Topan thupha, cidamna hong pia ahih manin a nakpi takin a lungdam mahmah hi. Topan a thupha hong pia semsem ina, tuni a gospel panin a lungdam kohna, teci panna hun khat a pia to hi ni. Khut beng a tamuak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah leitung mun khempeuh ah lungdamna thu a kigen khit ciangin kong pai ding hi ci hi. Nungkum 2019 kum in ah UPCI khawmpi in ah mission makaipipa in ah bang pulak hiam cih leh, leitung bup khempeuh ah lungdamna thu pen kigen khin ta hi. Sawltakte upna leitung bup khempeuh ah kigen khin ta hi. Kigen khin ta hi. A cih a kum zong kai nai lo in ah pul hong tung hi. Kigen khin ta ahih manin leitung Jesu i leitung a thupiang ding khempeuh a genkholhsate hong tangtung ta ahih manin, i lau penpen virus ahi ding pen ka ut kei hi. I lau penpen Jesu hi ta hen. Halleluiah. Ko tutung in ah mission te, mission min tawh ka kalsuanna vuah Pa Cin i te innkuan sungah tha ka ngah mahmah hong hawmsawn nuam ing. Pa Cin a zi Nu Lian pen thukhung ah UPC ah Sunday school khangkhia hi. RC a pu a pa khang pan ah RC tawh a kiten ciangin Nu Lian nu le pa in gam pen tuu le bawm zo ngei in ah pia hi. Ahi zongin thukhung ah van gil ding pen bang puasak hiam cih leh, Lai Siangtho bu le Sia En Cin Pau i khetkhiat Lai Siangtho a ciah kik ni cih lungdamna thu pen van gil a pia. Hih pen na paipaina sim inla mangngilh ken Pasian khat thu ci-in ah mokin hoih pen khahkhia hi. Tua ahih manin ah i tanu i tapasalte en bang gam pia hiam? Leitung luah ding le leitung gam a piak ding hi a, vangam luah ding le Pasian khat upna mah i masuan ding a i vaikhak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A sawt lo in ah amah a nu le pa i khaitu pen hong po ta a, hong po tak ciangin mawk po lo in ah Pa Cin pen bangci pianthak hiam cih leh, Jesu Pasian a theih a kipat in ah nambat khatna zu le za khoih a ve, a masa a neu tung pan ah RC a ciang a lockdown ding lua kisa, bia khawng lei, sa em ding ne ding ci-a ama i sisian hi. Ahi zongin pawl dangte thugen, Sia Min Thangte khempeuh i thugen pen ngaingai. A zi in a nu le pa i kam vaikhak mah pom den ahih manin, U Cin aw, hihte thugen pen hoih lo hi lo hi. Hih ah ZPC te i service hi ven en dih ve. A masa lam a ut pah lo hi. Ni khat Topa'n lawng in ah a et leh, Online service hong et le a lungsim Topan lawng. A lawn tak ciang mi a tawh kibang lo hi, Pasian thugen minthangte ka ngaihngaih hang hi, nuntakna lampi hi balkan om lo hi inah, a banban ngen tak ciang inah Malaysia om Sia En Cinte ahi zongin, Sia Go Dei gente ahi zong, Sia Thawng Sian gente ahi zong, a banban a ngai inah gupna thu hong telin, tua a tel a kipat inah bang ci hiam cih leh, zu a neknek lai pen kuamah gen kul lo, zu pen tan nadingin lungsim ngaihsutna nei pah hi. Jesu Pasian a thei a kipat a sada muamte khenkhia pah inah, Jesu ahi kei, Pasian ahi kei ci tel pah hi. Sanggam u le naute, nang thukhun ah kum bangzah om a, zu le za tawh na kidiah leh vangam ah lut thei lo cihte hih teng pan a khauhtakin kong gen hi. Lai Siangtho zong lem kul lo a, Pasian pen Zolai a thei lo hi. Ama gen ahi man gen hi. Zolai khat zong thei lo a, ahi zong lai theihna tawh Pasian hong teel hi leh kei hong teel lo ding a, ahi zong deidanna a nei lo Jesu in kei hong telsak ciangin deidanna om lo vangam lutna Topa in hong telsak hi ci hi. Halleluiah. Pasian khat upna tangtakin tai dih. Nang le kei i cih tak manin Jesu in ama mi siangthote deih inah nang le kei tavuan ngah pah. Tua tavuan hong ngah pen nang le kei na cih tak zahzah kha mangthang a man ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a pianthak tak ciangah a zute nawl khin ta. A nawl khin tak ciangah, hihte maw ka neu tungah ka khol khoih. Aw, hihte peuhmah Pasian hihte tawh vangam kilut thei lo hi ci a thei a kipat Pasian thu ngaih citak a ngai inah, mawtaw tung pan ka tuakkhiat phet uh inah, aw nang Sutno maw, aw nang Zion Khup Tuang maw, aw nang Zion Kam maw ci-in, bang hang a man tua thei hiam cih leh, ei online nak cih nakpi tak a en Sia Thawng Sian hih teng pan pulpit pan a gentehte i min limlim na leng lot ngah ngau pah, ka ngai ngaungau ci hi. Jesu hong pai baih ding ahih man nang Jesu na dawn mah ding hiam? Hih zahta leitung sia mahmah ta ahih man sanggam u le nau tawh leitung natna satna ah toncip ding na hiam? Jesu kamgen tangtung khin ta hi, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu kigen khin ta. Jesu a sawt lo hong pai ta ding hi. Jesu a sawt lo hong pai ta ding hi. Hong pai ding Jesu pen na tawntung pa ding mah hiam? Na tawntung pa ding mah hiam? Teelhuai mahmah hi. Hong theih tak ciangin ah, ko RC ten tui theh pen, tui phum dan ah ka sim uh pen, ka sim uh pen, Pasian Kha Siangtho in telsak ciang tui sungah phum un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci-in ah, Sawltak a lian 2 a neu 38na ka zi ka sialsak leh Jesu min mah tawh phum in tui sungah phum ahi ve. Tuitak le tui sung kibang lopi ci-in ah tecing pang hi. Halleluiah. Tua khat ah khatna tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, hih sawltakte upna ka up a kipan pawl dangte Pasian thugen minthang bangzah ta a tam zongin, amau i thugen pen ka gil ah bang tawh kibang ci a, vaibuh nek a deihtak a hong puak phelphal hih khawng a hong do gawp tawh kibang ci ve. Bang hang an i an nek kibang lo hi ven. Halleluiah. Sanggam u le naute, online panin ah Pasian thugen tampi tak om a, ahi zong nuntakna lampi pen kanhuai ta hi. Pasian pen a pianthakna man hi. Bang hang Pentecost Kha Siangtho a kibuak tak ciangin mihing tampi tak a lungsim uh vuh bangin na a sa ci hi. Pentecost in ah tua vuh banga na a saten kuate dong hiam cih leh sawltakte dong hi. Tua vuh banga na a sa cih pen tuhun lai-in ah bang hiam? Piangthak mahmah, Lai Siangtho simsim nuam, thu gengen nuam, thu ngenngen nuam, tuate pen vuh banga na sa hi a. Tua banga vuh banga na saten sawltakte a dong hi. Pasian pen vuh banga na a sakna mun pan i thubulphuh pan sawltakte dong ahi man khial lo hi. Sawltakte dong ahi man sawltakte in bang ci, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khazih min tawh kituiphum un. Sawltakte dong ahi man vangam lampi hilh hi. Tulaitak khangthak mi tampi tak tapidawte aw, na pianthakna pen sawltakte na dong mah hiam? Sawltakte na dot kei leh maw? Galati a lian 1 a neu 8na, kote hih lungdamna thu sim lo a dang hong gen om leh van pan hong pai zongin hell gam tung ta hen ci sawltakten a sitset hi. Tua manin i pianthakna sawltakte i dot ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin sanggam u le nau tawh hih tan mah, hih sungah hih tan om a, guih thei kham thei tawh na kidiah leh vangam kilamen ken. Jesu hong pai ciangin na len kei leh Trinity te na saksakin nang na na sa zaw ding hi. Vangam na tun kei leh nang ginnat lohna hang vangam a tung lo ni hi a. Amau a le siate ginnat lohna hanga vangam a tung lo hi. Nang nei leh na siate na nu na pa mawh ding om lo a, nang mahmah na hanciam kei leh na nu le na pan tun lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pathian a tawpna teci hong pang in ah. Oh, hih Sia Khup in bang nai li hong tentan hong piak cianga Lai Siangtho hih bang thu om maw ka lai sai. Nidang a tanglai a Abraham hun a, Mosi hun a, Pasian a kicipa leitung a mi bang hong pai in ah, aw, tua Pasian pen khat bekbek hi ei ci-in ah hong tel a. Aman bang ci gen hiam cih leh, a hun zui gupkhiatna hi a, hun thum zanga Pasian thum hi lo a, hun thum zanga gupna hong pia Pasian khat bek hi ci teci hong pang hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, David Brainerd zupi sia makaipipa le lutun Muslimte 1998 kum in ah upna thu kikum hi. A kikup tak cianga bang ci? Tuna America na Muslimte a kio ciang bang ci? Hih samsaute le puantual silhte peuhmah tawh Pasian thu kikum kha kei un. Na kikup leh amau zong Pasian khat um ahih manin en i lel ding hi, ci-in ah kihilh uh hi ci ve. Mikangte mite nget bekbek pen Jesu hong pai ding nai ta man a kisim thei lai mal i suah ding hi. Topa in hong deih hi. Biakinn a pai a sam khawng sansak tanmang ci khawng sawltakte upna pha lo hi. Lamlam sat a muammuam ci khawng sawltakte upna pha lo hi. Kunai pen kha mahmah in hang damna. Tua kong gen pen a khat mahmah no a kha damna hi. Topa in telsiamsak ta hen. Na a satte pen nak nat mahmah cihna hi ve. America na amau a ki-et tak ciangin, aw, hih samsaute le sawltakte upna mi tawh kibang lo ci tel pah ahih manin, sanggam u le naute, nang tua tan kum tua tan om a, mite na upna muang thei lo ci pen na upna man lo hi. Jesu in ci bangin na lun ci hi. Ci pen khua sungah zong dawn thong ah ci a li, na inn sungah zong a li, dailen bu ah zong a li, lampi ah zong a li, ci pen mun khempeuh a al ahih manin na upna pen mun khempeuh na al ding Topa in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu tunga kong din to pen, nang le kei cihtakna hangin sawltakte upna, nang le kei thuman ah na cihtak manin, i cihtak manin kha mangthang mat man hi hang. Jesu i pawlpi a nak lungdam mahmah ding hi. Media i khah upa siate Topa in hong zatsak semsem hen la, i siate khempeuh le pawlpi mi khempeuh Topa in zang semsem ta hen. Lungdam ei. Thu manpha tak mai i za a, tua dan teng i zak ciangin a zong i mut lim tuam le kilawm maw? I lungsim khat pen bel i van puak zang mahmah le kilawm in ah, nuam mahmah in Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Ina, tuni dena i gen mah bangin ah mid-year meeting ah, senior pastor Sia Michael Lian in ah hong makaih in ah nuamtakin ah hun i zat theih mah bangin ah dentak ciang zong i tawpna ah amah mah in ah thungetna tawh hong khaksak ding hi cih amah i cialkhol zel a. Tuna i vekpi in ah dingto in ah Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding siapa khutbetna tawh muak in ah thupha ama lamah kawk zeza dih ni, tuni a lamdang deuh khat in maw? He nang thupha Topa hong pia hen. Tuni pen na sia limlim ei, i thugente pen a khauh limlim ei tak ciang maw. Kawk zezai na, thupha pia ina, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. A hoih tawntung i biak Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Tawmvei tu la, ding lai ni na. 2020, January kha pan June kha, July kha, sani tawp ciang Pasian i pawlpi a hoih ngiat ina, Pasian a pawlpi hong cing ngiat ina, tu bang cing ngiat ina, hong nusia lo bek tham lo ina, hong ompih ngiat in, eite lakah hong om bek hi lo ina, eite sung nangawnah zong hong om Jesu Kha Siangtho pahtawi in khut beng ngeingai lai ding hi hang. Pahtawi in khut beng ngeingai lai ding hi hang. Jesu pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tuni kumlang pawlpi a dingin a ni thupi mahmahte sungah khat ahi kumlang khawmpi i ci a, meeting-te siangtho takin a Topa'n hong tonpih inah, pawlpi vaihawmna, nekna le dawnnate zong nuam mahmah inah, phatna, biakpiakna, teci panna, thungaihna bangkim khempeuh ah tu ciangciang tonpih Topa'n minthanna khempeuh tangkik ta hen. Lai Siangtho tukum i thubulphuh a tangsau simin a kong sim dih a, pawlpi thubulphuh tukum 2020 thubulphuh pen sawltakte upna guiletpi cih hi inah, Apostolic Doctrines i cih hi a, Lai Siangtho mun pen Sawltak a lian 2, a neu 42 hi inah, 47na ciang hong sim ding hing. Sawltak a lian 2, a neu 42 panin ah 47 ciang. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikhawlkhawmin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. I simkhiat Lai Siangtho a humopsa Pasian i tanciat an thupha hong piasak ta hen. Lungdam hi. Nakpi takin ah i vekin a nuamna tu thei, tukhawm ding hi hang. I thubulphuh, pawlpi thubulphuh sawltakte upna guiletpi cih banah tuni takin a zia deuh in ah thubulphuh khat ka guan nuam a, a cidam pawlpi cih bulphuh in ah, Pasian thu sungah tha lakhawm ding hi hang. A cidam pawlpi. 2020 panpan zawzen phot ni ei maw? 2020 pen khangluite in ah, Zomi khangluite in ah, khamtung papite in biahiang kum a cihcih uh hi in ah, biahiang kum kingaklah lo lo hi. I dipkua hi. Kipatau in ah bang thu haksa hong piang tam, bang thu lamdang hong piang tam, bang a lipkhap huai hong piang tam kici hi. January kha ni 5 ni in ah, 2020 nipi masa penpen in ah, i senior pastor Reverend Michael Lian in ah, ama tungtawnin kha nasepna nasia takin ah hong om in ah, khesilna nekkhawm ahi zong, khesilna ahi zongin tua tak ciangin ah Calvary zatui hawmna cih zong kinei in ah dawn ngeingai hi hang. January kha panin ah tuni tan ciang, tuni July 25 ciang bang Nashville ahi zongin, US gam sungah ahi zongin, leitung gam bup ah cikmah hun ah i khang ah i theih ngei loh, leitung tangthu ah zong hih dan natna om ngei lo i tuakto a, ahi zongin ah hih haksatna, natna satna hanga sih theihna, a si zong tampi tak om. Tua sungah lungkhamna, mangbatna, ei pawlpi mimal sungah zong a thuak kha tampi tak om. Hi phial mah ta se leh, hih pulnatna hun sungin ah Jesu Pasian a sangin ah, Jesu hanga gupkhiatna a ngah mi bangzah hiam khat kibehlap a om Pasian hehpihna ka phat hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in ah mimawhte kaikhawm lo hi. Miphate zong kaikhawm tuan lo a, Jesu in ah kuate lakah pai hiam cih leh, kuate kaikhawm hiam cih leh, amah a lunggulh a Jesu a umte kiangah tua Jesu a um mite kaikhawm hi. Topa minthanna tang ta hen. Mawhna na neih mana eite hong kaikhawm hi zenzen lo hi. Mawhna i neih loh mana eite hong kaikhawm zong hi tuan lo hi. Ang Jesu pen ka honpa hi, ka Pasian hi cih um thei sang thei manin ah a gupkhiatna hong pia hi zaw hi. Jesu nungzuite in ah Jesu um mahmah hi. Pasian a zong sang thei hi. A nasepna lamdangte a mit uh tawh mu, a thugente a bil uh tawh za hi. Kum thum le lang sung Jesu in ah muang nai lo hi. Bang hangah muang nai lo? Note in ah ka nung hong zui le uh cin, ka nungzui nong zuih suak uh leh, ka nungzui taktak na hi ding uh a, ka nung nong zuih suak uh leh thuman thutak na thei ding uh a, ci pan bek a muang nai lo hi. Muang lo bek tham lo in ah, Samaria ahi zongin mun khat peuhpeuh ah keimah in Pasian Tapa ka hi hi, keimah in Topa ka hi hi, keimah in hong damsakpa ka hi cih kuama tungah gen kei un, ci zelzel hi. Na lamdang a bawl ciang, bang hang? A nungzuite muang nai lo. A nungzuite zong khat beek Kha Siangtho tawh kidim nai lo. Kha Siangtho tawh a kidim masiah Jesu in zong muang nai lo ahih manin lungdamna thu a gen dingin ah zong sawl nai lo hi. Ahi zong Jesu si kivui thokik a om khit tak ciangin ah Kha Siangtho na ngak ding uh a, Kha Siangtho tawh na kidim khit tak uh ciangin ah na thu na gen ding uh, leitung khempeuh ah vak kawikawi in lungdamna thu bucing na tangko ding uh hi. Thu mah kizui phumten gupna ngah ding hi. Gen hi. Kha Siangtho a ngah khit tak uh ciangin ah mi pianthak nading, midangte in gupkhiatna a ngahna dingin ah na gen ding uh hi, na sem ding uh hi, ci pan hi. Kha Siangtho ngah lopi in, Kha Siangtho nei lopi in Lai Siangtho hong hilh a om a leh um kei un. Um lo ding hi hang. Kha Siangtho nei bekte i thugen um ding hi hang ci kong gen phapha hi. Topa minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna ah, dena i ah sanggampa Sun No in zong pawlkhat hong huh in ah ka lungdam in. Bang hangah hih sawltakte tungtawnin ah lungdamna thu leitungah kizel dingin ah hong kipankhia hiam cih leh, hih sawltakte in ah, nungzuite in ah Jesu i gen bang umin, Jesu in ngak, na ngak ding uh hi a cih ciang ngakin, tua kipan na sem ding uh a cih ciang sem ahih manin ah, a ngak hun sung zo-in, a ngah khit tak ciang sem ahih manin, tua Jesu gen bang, Jesu hilh bang, Jesu vaikhak bang, ahih kei leh Jesu i pattah bangin ah a sep tak uh ciangin ah Jesu i lungdamna thu pen sawltakte tungtawn pan i up theihna tua hang hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. En ngak nai lo. A neih zong gen nai kei ni, a ngak zong ngak zo lo, ngak zong sawm lo, ngak zong nei lo. A thu gen pah i tak cianga ei Jesu nungzui kici nuam lai, Jesu nungzuite tua dan hi lo hi. Ahih leh tuni ka gen ding pen a cidam pawlpi cih hi. Pawlpi cih in bang hiam cih ka gen masa ding hi. Jesu in ah Mate lian 16 a neu 18, 19-na, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci hi. Lam ding ci a, lam nai lo. Tua lam ding a cihna mun pen bang, suangpi tungah hi in ah, amah suangpi in ah Peter pen suangneu in ah, nang in Peter na hi a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Van hell khua kongkhakte in zo kei ding hi. Vantung gam kong honna tawhtang nang tungah Peter tung kong pia ding hi ci. Tua pawlpi pen Jesu suangpi tungah a kilam pawlpi kici hi. Korin masa lian 12 neu 13na pan simsuk lehang, Khazih pumpi ci in ah, tua Khazih pumpi cih pen bang hangin ah mihingte, mimawh neite pen Khazih pumpi kisuak thei hiam cih leh, Kha Siangtho in ah Khazih pumpi a suak dingin ah hong baptize hi. Khazih pumpi sung hong phum hi ci hi. Tua leh Khazih pumpi sungah bang hun in ah thu um mite kiphum hiam i cih tak ciangin ah, den a i cih mah bangin Olive mual panin a kilekin Jerusalem a ngak tak uh ciangin a ngak, Jesu gen bangah a ngak, Jesu a um, Jesu a lunggulh. Mimawh tampi takte sung pan 5000 zong om khin mah ei, 4000 zong om khin mah ei. Gualzawhna tawh Jerusalem ah Jesu a lut laitakin ah mi khempeuh in ah Jesu na muak hi, Jesu um mahmah uh hi. Ahi zong a um khempeuh zong hi loin, mawh nei khempeuh zong hi loin, tua mawh neite sung pan, Jesu a umte sung pan, Jesu cihna banga a ngak, Kha Siangtho kibuak ding a ngak mi 120te sungah Kha Siangtho hong kibua sese hi. 4000te tungah kibua lo hi. 5000te tungah kibua lo hi. Jerusalem gualzawhna a, gualzawhna tawh a lut ni a, a nga a, a muak khempeuh, Hosana a ci khempeuhte tungah zong Kha Siangtho kibua lo hi. Jesu um, Jesu gen banga a ngak mi thu um 120te tungah Kha Siangtho hong kibua a, tua Kha Siangtho a kibuak tak ciang bangci kibuak a, amau bangci ngah hiam cih leh, ahih kei leh dena ka gen, Kha Siangtho in ah Khazih pumpi sung hong bangci baptize hiam cih leh, amaute in ah Kha Siangtho a ngah tak uh ciangin ah ci ahi ve. Thakhat thu in ah van pan ah huihpi bangin ah hong kibua suk in ah Kha Siangtho amaute lei khempeuh a sukha kim hi ci. Meikuang bangin ah tua Kha Siangtho hong kibua amaute lei khempeuh a sukha kim hi. I sungah hong teng ding pen, i sungah hong teng ding Kha Siangtho in ah a masa penpen mite muhna le mite i theih dingin ah bang mun san sukha penpen hiam cih leh, lei sukha masa pen hi ci ahi ve. A telsiam nin Topa nang sem kik ta hen o. Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang, Kha Siangtho i neih tak ciang, i lei tungah a kilamdang khat om kei leh bel Kha Siangtho hih in ngah hi, hih in ngah kei cih pen teci pan ngam huai lo hi. Ahi zongin thu um mi 120te Jesu pumpi a suahna uh, Jesu pawlpi a suahna uh a kilatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho amaute lei a sukha kim hi. Meikuang bangin a cih tak ciangin amaute lei pen siansuah hi. Hun beisa a makai vai tawh kituh uh mate. Mary buaipi pen a dang hi lo. Topa Jesu aw, vangam na tun tak ciang, na mutna gam na tun tak ciangin ah Johan na taklam ah hi inla, James na veilam ah hong koihsak in aw. A nu i lungkham penpen a tate i zamun ding buaipih pen hi. Nungzuite mahmah zong ei teng lakah kua lian pen kikum zelzel uh hi, Kha Siangtho tawh kidim ma uh in ah a ngaihsutna uh man loin, amau kidim zia man lo ahih manin ah Kha Siangtho tawh a kidim tak ciangin ah a lei uh siansuah masa penpen hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah, gupkhiatna ngah khit tak ciangin ah i lei pan a pusuak thu um lote hi lo, piangthakte i kam panin ah a pusuak ding pen Jesu vaikhak, Jesu in ah thukciam thak a bawl, thukhun thak a bawl, tua a tangko ding i lei pan a kitangko ahih manin ah thuman thutak i tangko theihna dingin ah Kha Siangtho in i lei hong siansuah masa penpen hi. James in bang ci hiam cih leh lei pen neu penpen ahi hangin dongtang penpen hi. Bang hang hiam cih leh meigit tang khat tawh kibang hi. Meigit pen neu mahmah napi in ah gam lianpi khat kangsak zo a, tua mah bangin na lei hoihtak kem in. Na lei pen nuntakna zong hi thei a, sihna zong hi thei hi. Lai Siangtho pen nuntakna zong hi a, sihna zong hi thei hi. Ahi zongin ute naute, ei pil man hi lo, ei siam man hi lo, ei mawh neih man hi lo, mawhna neih loh man hi lo. Jesu in ah ama pawlpi a phuh tak ciangin ah bang pan hong siansuah masa hiam cih leh, i lei pan hong siansuah a, amah i sungah hong teng in ah, na sung uh a om Kha Siangtho om ahih lam thei lo na hi uh hiam? Korin masa lian 3:16. Ka gen nop bang hiam cih leh, a pawlpi a cidam theihna dingin, ama pumpi a cidam theihna dingin ah a lei pan siansuah suk a, a sungah tenpih in ci ahi hi. Pasian in ah ama lungsim tak tawh na a bawl tak ciangin ah, a bawl khat peuhpeuh hoih sa mahmah hi ve. A hoih bek aman bawl. A sia bawl ngei lo. Evi Adamte a bawl tak ciangin ah, a bawl khit ciang hoih sa lua mahmah, Pasian a lungkim lua mahmah hi ve. Pasian pawlpi a phuh tak ciang, pawlpi a pat tak ciangin ah tua a pawlpi phuh pen hoih sa lua mahmah, a lungkim mahmah hi. Nang le kei pen mimawh mikhial i hi ngei a, gupkhiatna thu ah, gupkhiatna ngah loin gupkhiatna i ngah tak ciang, tua gupkhiatna i ngah cil a kipanin ah Pasian in ah, Jesu in ah hoih hong sa mahmah in ah, na hun beisa khempeuh, na mawhna khempeuh, na khelhna khempeuh, zu na nekna ahi zong, bang na nekna ahi zongin, na siatna khempeuh, tua pan na tangthu pan loin, Jesu in ah amah tawh i kiten ni, ama gupkhiatna i san ni, ama gupkhiatna i ngah ni, Kha Siangtho i ngah ni panin ah i tangthu hong pan kik ahih manin ah mi hoih mahmah in hong mu hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi hoih mahmah hong mu bek tham loin ah hong muang mahmah, kisa thei mahmah hi, ci zaw lai hi. Bang hang hiam cih leh, tua a pawlpi cih pen ama tungtawn ah a suan le khak ahih kei leh ama zi dingte pen aman ka sisan tawh ka lei hi ci ngiat hi. Korin sungah a sisan tawh lei ngiat, a nuntakna sisan luangkhia hong lei ngiat ahih manin ah dang a dang khempeuhte sangin ah hong it zawkna tua hang hi. Evi le Adam a bawl laitakin ah bawl hi, nuntakna hu zong pia mah hi. Ahi zongin Jesu in ama nakguh panin ah ama zi ding hong bawl tak ciangin ah ama nuntakna sisan luangkhiasak ngiat a hong lei ahih manin ah a dang tawh kibang ngiat loin, hun khenna tuamtuam dangte tawh kibang ngiat loin ah hih pawlpi hun a gupkhiatna ngah mite pen it phadiak in ah tuam koih ngiat ah, ka zi zong ci ngiat in ah, thaman zong a tuamin vaihawmsak ngiat in ah, a tuam ngiat ah hong itte i hi cih tua khutbetna tawh Topa min khatvei pahtawi khawm lang un mahmah veng aw. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua man tua a pawlpi pen aman a cidam dia a bawl ahih manin ah cidam hi. Pawlpi ka cih pen piangthakte ka cihna hi. Gupkhiatna a ngah mite ka cihna hi. Tua a pawlpi pen a hoihoi dingin a deih lo hi. Jesu hanga piangthak mite pen taklam a hoi zel, veilam a hoi zel ding deih lo hi. Bang tawh gente hiam cih leh Mate lian 7 a neu 24 panin ah 27 i sim tak ciangin ah, suangpi tungah kilam pawlpi, suangpi tungah kilam inn le sehnel tungah a inn, a kilam inn tawh na gente hi. Jesu in ah hih suangpi tungah ka pawlpi kilam ni a cih mah bangin ah, amah tungtawn a kilam, amah tungtawn a piangthak, Jesu tungtawn a piangthak i hih nak leh a ling ngei lo, a hoi ngei lo, tangtakin ah van Jerusalem khuathak dongin ah a paisuak dingin ah a pawlpi, a mi siangthote hong deih hi. Aman a bulpi phut khin, a cidamna ding zong a foundation khempeuh mah zo khin. Tua khit tak ciang tua bang tawh nusia loin ah a thu um mite a cidam theihna ding Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, gupkhiatna a ngah khit tak uh ciangin ah, piangthak ahih khit tak uh ciangin ah, amaute in ah sawltakte tungtawn ah thu sin hi ci ngiat ahi. Ute naute, thu um mi khit tak ciang thu um ding bekin ah Topan hong deih lo a, thu a sin ngiat ding Topan deih hi. A telsiam ding Topa na hong siam ta hen. Um cih ciang bek ding hong deih lo, a sin a sin ngiat ding. Sawltakte tung pana thu sin ngiat ding, zui ngiat ding, thei ngiat ding, tel ngiat ding hi mawk ahi ve. I pianthak cil inah tel lo kha ding hiang, thei lo kha ding hiang. I upna pen a ia gupna i ngah khit tak ciang um cih ciang bek tawh hi thei nawn lo a, sin a sin ngiat dingin, a thei a thei ngiat ding, a tel a tel ngiat ding. Nei bek tham lo a, midangte a hawmsawn ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hang? Mawhna i neih mana Pasian hong kaihkhop hi zenzen loin, mawh nei mite hi laitakinah Jesu i up theih manin gupkhiatna piak mite hi maninah a um ciang ding Topa in deih lo a, a sin ngiat ding. Kua tung pan sin ding? Sawltakte tung pan sin ding. A nihna, sawltakte tawh kikhawlkhawm ding ci ngiat ahi ve. Sawltak Lai Siangtho a lian 2na mi 3000 kibehlap hi. Sawltak a lian 4na mi 4000 kibehlap hi. Sawltak a lian 5, 6te ah 5000 bang kibehlap hi. Siampi tampi tak piangthak hi ci hi. Bang hanga tua zahtaka gupngah mi kibehlap ziahziah hiam cihleh, amaute inah sawltakte tung pan thu sinin sawltakte tawh a kikholhkhopna uh hang hi. Ute naute, kikholhpih ding sai mahmah hi. Kua tawh na kikhawl hiam? Mihingte kammal ah, i khangno kammal ah ci ni. Nupi khin zong hi thei, papi khin zong hi thei, nungak lai zong, tangval lai zong hi thei. Mihingte kammal, khangthak kammal ah bang kizang nuam mahmah hiam cihleh, suak taktakinah ka ut bangbangin om ning. Kizang nuam mahmah hi ve. I zite tawh kihehsuah, nang nong tua cihcih bel ka ut bang suak taktakin om ning kai ve. Cih khawng a zang kha kiukiu zi na nei uh hia? Om thei gige maw? A lamdandan, hih Jesu Khazih sungah suak taktaka om pen mawhna ut banga bawlna ding suahtakna hi loinah, tua Jesu hanga lungdamna thu hangsan taka suak taktaka gen cih khawng hi ve aw. Sianthona suak taktaka gen cih khawng, Pasian min phatah suak taktaka lam cih khawng, tua lamah, a nopna lamah, suahtakna lamah hong khai hi. Ahi zong leitung ngeina a, leitung deihna a suahtakna i neih leh a nuam mahmah ding i sak, a hoih mahmah ding a i sak va hih gawp leng na nuam khin loin i mai hong zumsakin, ei le ei beel bangin hong sinin, vang hong pia loin i mai hong zumsakin, nisima lengna hong tangsak hi. Ahi zongin hih mite bang hanginah sawltakte upna kibehlap ziahziah hiam cihleh, amau sawltakte tung pan thu sin ngiatin sawltakte tawh kikhawlkhawm den uh ahih maninah thu dang za ngei loinah ze-etna in vuk zo ngei lo hi. Nisim i nuntakna leitung pen sia semsem ding hi. Kisi semsem ding hi. Upna i puk theihna dingin, itna i kiam theihna dingin, it Khazih sungah i sanggamte itsa it nawn lohna dingin a ze-etna tam mahmah hi. Tam semsem lai ding. Pulnatna ci, pulnatna a deih lo zong om inah, tua COVID-19 bang hong veng le tua sangah a suk zaw. Nunga YouTube ah ka ngaihkhak bang pen mivom khat in a thusuak ka nei ci-in, Topan hopih inah a ci lam ka tel kei inah, SARS is coming. SARS is coming ci ta a awng awng khat om ahi ve. Nungkum khat ah Joel Osteen inah SARS vai, SARS cih tak ciang bel a lipkhaphuai na khat, pulnatna zong hi thei, zinling tabawa bianre zong hi thei. Hih leitungah tua pulnatna sangah a lauhuai zaw, gal kidona ahi zongin a tuamtuam hong om lai ding a, leitung in hoih ding i lamet hang, zi le tate hong tung ding, zi le tate tawh inn hoih mahmah library khawng nei ding, tate tawh swimming pool pai ding, vision tampi nei hang leitung in hoih lam manawh lo. Sia semsem. Ei nangawn zong bang hun a i pai tam kithei lo mate. Gup ngah mi khat, piangthak mi khat i zenzen hang a kisi ding ei ve leitungah. Si bel uh, si bel kinial thei kei in tua COVID-19 tawh kei photphot le maw cih danin maw. A si ding zong bel kihta khol keng patau keng a hiang mawtaw tawh accident hi kei photphot le cih khawng. Kinialnial thei e. Ei khensatna hong pai khin lo thei. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, leitung pen sia tektek ding hi. Innkuan sung, i pawlpi sung, i veng i paam sung sia tektek kha thei ding hi. Ahi zongin Jesu suangpi tungah a ding pawlpi thu-um mi hi a leh, bangzah bangzah sia phial mah ta se leh, leitung in hong hehnem kei phial mah ta se leh, leitung in lawpna hong pia kei phial mah ta se leh, Jesu a muang a, Jesu a lamen mite tungah lungdamna le khamuanna bei tuan lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. News tuamtuam, news pen i et bangbang news hi lai lai maw? New hi lo, news. News ci ta ciah thu thak ci na in, new ci ta ciah thak hi ziau lele. Hih pen puan thak in, puan thak ciah news thu thak hi lo e maw? Ka gen nop bang, news pen na ngaih bangbang news, amau nam tek om e. Gal thu bekbek na ngaih leh, gal thu bekbek news om ahi ve. Tua le tua warning kipia, tua le tua kido hi. Gal thu bekbek news tua lai om. Natna tawh kisai le tua natna, natna nangawn a nong Nashville a tua mah om, Davidson County, Rutherford, Shelby a tuamtuam om lai mate, natna zong amau lai tek om lai. Tua le cia kimawlna lam bawlung ahi leh zong, soccer ahi leh soccer bekbek tua pana zong Premier League a tua mah om, La Liga a tua mah om, Champions League a tua mah om, football a tua mah om, tennis a tua mah, ping pong, volleyball a tuamtuam om. Nang i na mek peuhpeuh na mai ah hong suak ahi ve. Ute naute, Pasian thu zong tua bangmah hi lai hi. Thupha bekbek a kaikhawm sia om hi. A vantung gam thu zong pha lo, a bang thu zong pha lo, na khempeuh thupha bekbek a kaikai. Ahih kei leh ama veilam bekbek a kaikai om hi. Bang thu bang la piang zong ni tawp ni tak ciang mi pawlkhatte in ah amau i ngaihnop, amau i zaknop bek a gen ding sia a cial ding hi, Timote sungah ci hi. Bangbang ahi zongin nang le kei tuni-in ah sawltakte tung pan thu sin a, sawltakte upna bang a nei mite tawh kikhawlkhawm ding Topa nang le kei hong deih hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ama pawlpi pen a cidam dingin a deih ahih tak ciangin. Tua leh gupkhiatna ah minam deidan om lo hi. Numei pasal, Greek, Greek lo, Jews, Jews lo cih om lo hi. Gupkhiatna mi khempeuh kibang hi. A hiang gupkhiatna ahi lo lam gen ning in ah, panmun ah kideidanna om hi. Ka ci dih hi. Panmun ah a siam zaw om in a siam lo zaw om hi. A za lian zaw om in a za neu zaw om hi. Panmun tawh kisai ah. Tua panmun khat pen a dang khat in ah va hawmthawh gawp ahih kei leh, va mawk paktat gawp dingin ah Topa'n deih tuan lo hi. Amau mun san tekah Pasian minthangsakin pawlpi a cidamsak dingin Topa'n letsong, Kha Siangtho letsong pawlpi pia hi. Panmun ah za om hi. A lian zaw om, a neu zaw om. A hat zaw om, a hat lo zaw om. Panmun ah kibang lo, kikim lo. Gupkhiatna ahih leh bel numei pasal cih deidan om lo, mivom mikang cih deidan om lo. Ang siamna ah panmun ah upapa om in ah a nuai ah om hi. President om in ah a member om hi. Tuate pen Jesu in ah a pawlpi a cidamna dingin ah letsong tuamtuam a hawmsak ahi. Tua pen a tawpna lamah i gen nuam hi. Nambat khatna, pawlpi a cidamna dingin ah mission nasep pen nambat khatna hi lo hi. Bang hang hiam cih leh i dinna, i bulpi pen a kip mahmah kisam masa a, a kip mahmah khit tak ciang a kalsuanna ding kisam pan hi. I kalsuanna cih pen mission hi. Ang i dinna pen Jesu suangpi tung ahi masak ding kisam hi. Peter tungah a kiphut pawlpi khak leh sehnel bang lel ding hi, mihing ahih ciang. Conference khat peuh i khensatna tawh i doctrine a kikhensat ahih leh, khensatna pen makaipi khat hong kilamdang leh kilamdang lel hi. Kilaih zel lel hi. Ahi zongin zani tuni zing ci a tawntung a kikhel ngei lo Jesu pen suangpi ahih man amah suangpi tungah kiphut pawlpi pen cikmah hun ah kilaih ngei lo ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man mission pen nambat khatna hi lo, nambat nihna hi a. Nambat khatna pen i dinna suangpi bang munah i ding hiam cih pen a khatna hi. Na dinmun tel lopi in, na gupkhiatna tel lopi in mission vei kei in. Vei ding hi nai lo hi. Mission thupi lo a ci nai lo hi. Pawlpi cidamna ding ka genna hi. Hih tui sungah, hih hai sungah tui om hi. A thawl, thawl ahi ve maw, hai kei na thawl hi, sorry. Deihtaka aw dim a i gen gawp pawlkhat pen na hi lo ek thei mai maw. Hih thawl sungah tui om. Hih thawl pen a gentehna cingtak ahi kei phial Jesu ci ni. Jesu in keimah in suangpi ka hi ci. Suangpi tungah sungah a kilam ding pawlpi hi na. Pawlpi pen thupi mahmah, mission zong thupi mahmah napi in a bulpi kip kei henla, hih mun khat vang henla, keh den hileh, bit lo hileh, bangzah bangzah a sung panin a i thun zongin bit lo ahih manin ah dim lua a phulkhia hi loin a keh den ahih manin ah belhtak lo ding hi. Jesu in a pawlpi pen a keh dinga a phuh hi loin a khip dinga a phuh hi-in a dim dinga a tunglam pana a phuh a, a dim let dinga a phuh ahih manin ah, ute naute, Khazih sungah, Khazih tungah, Khazih tungtawnin a ding pawlpi nang le kei a piangthak sawltakte upna a nei ahih manin ah, hih sawltakte upna a nei, sawltakte upna a hilh, sawltakte lamet bangah a lamet mite in ah ei nopsak beka nuam a sa ding, ei beka nuam a sa ding hong deih lo a, i neih bangbang, i ngah bangbang, tua nopsakna, tua gupkhiatna thu pen mite a hilh sawn ding in ah Topa nang le kei leitung ah hong sawl kik hi. Bang hiam cih leh, leitungah Jesu in bang ci hiam cih leh, note pen leitung panin ah kong samkhia a, Johan lian 10na, ama kiangah i om khit tak ciangin ah leitungah note kong sawl kik hi ci hi. Jesu gupkhiatna, sawltakte hilh lungdamna thu i up taktak leh, i neih taktak leh ei guakin kiom thei lo in ah mite kihilh sawn nuam in ah, i peiphungte, i sanggamte, i naihuaite kihilh nuam a, tua pen mission, tua bangah a kalsuan ding mite a vei ding in ah, mite nun a nungta ding in ah Topa nang le kei hong zang nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi zongin nang i dinmun ah na kip nai hiam? Sawltakte upna na kip nai hiam? Sawltakte upna taktak na nei hiam? Na hilh ngam hiam? Na nuntakpih hiam cih na kitel khit tak ciang, i kitel khit tak ciangin ah hilh pan ding hi hang. Mission sem pan ding hi hang. Tua pen Lai Siangtho paizia hi. Tu laitak khuahun zui in ah gen ni ci leng, khuahun ka cih tak ciang khantohna ka genna in IT hun ci ni. I pawlpi pen a cidam mahmah, a hat mahmah, a khanglo den ding a Jesu in ah thupha hong piak hi in ah, tua a cidam mahmah pawlpi sungah nang le kei i om tak ciang, taksa hong lut thei in kei hang hi, kei hanciamna hang hi, kei hi kihelkhakna hang hi cih pen mihing lampang pan hong lut baih mahmah hi. Hong lut nuam hi. Tua pen Satan zetna ahi hun om, mihing lungsim ahi hun zong om hi. Ahi hang Pasian nasepna leuleu, a cidamna ding in ah Pasian na a sepna leuleu ah, hih ci gen leng, kei ka om kei zong hih pawlpi pen zawm het lo ding. Nang le khatpeuh in tua na sep ding na sem kei zong zawm khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, i tuucing pen Jesu ahih manin ah, aman kei tuucing hoih ka hi ci hi. Ahi zongin ah Jesu in ah a tuucing in, a pawlpi cingin nang le kei it mahmah a, Jesu na a sep tak ciangin ah mihingte zang loin khatvei bek na sem ngei lo hi. I pawlpi a cidam nadingin ah Jesu in nang khut le nang khe, nang nuntakna zang lo peuhmah in a pawlpi cidamsak lo leuleu hi. A telsiam ding Topa'n na hong siam ta hen. Leitungah thupiang pulnatna, zinling, gal kido, na khempeuhte pen mihingte a dingah Pasian na lamdang a bawl gige hi. Mihingte tawh kisai lo peuhmah Pasian na sem ngei lo leitungah. Ka gen nopna bang, i pawlpi ah a cidam mahmah Jesu pawlpi pen a cidam semsem nadingin ah Topa nang nuntakna zang lo peuhmah hihte na sem lo ahih manin ah Topa i zat, Pasian i zat vive i hi cih pen i kiphawk dingin ah a thakin ah ka deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin gentehna upa level om hi, sia level om hi, member level om hi, makaite level ah. Makai ding khat i hih leh a sen niam penpen tu lai khang hunah vaibai zat siam kisam a ve maw, Lai Siangtho gen nai kei ni. Vaibai zat siam kisam. Mi khat in la, na hong khak, lai hong khak, zaksakna, lungdamna, a haksatna khat peuh, lai khat peuhpeuh hong khak leh a sen niam penpen ah na laikhak ngai ngei. Tua tawh i dawn thei kisam hi. Bang hang? I Lai Siangtho simna cin Lai Siangtho tawh teh hih khawm lehang, sawltakte tawh amau kikhawl khawm in ah ne khawm uh hi ci. Ne khawm dawn khawm uh hi ci. I hihna khat peuhpeuh pen a ne khawm, a dawn khawm, a kiciam khawm vive i tak ciangah response, relationship, a kizom ngiat, fellowship, koinonia cih amaute kikhawl khawm den uh hi. Eite pen a kithei tua a kipuakpihte i hih manin ah makai suak lo ding kuamah om lo. Tulaitakah makaite zong makai hi. A nuai-ate zong hun khat ciang i makai dingte hi. Tua i naupangte zong i makai dingte i hih manin ah mipi cing khat in ah lai hong khak a leh ngah i ngei. Lungdam na cih kei leh zong okay ciang bek dawn hamtang hoih hi, response. Na naseppihte khat in ah a thupi penpen, thulian penpen, tuate ngaihsun nakin a thuneu penpen nang i sep theih ding ciang khat na sep theihte pen hun sawt la lo in ah dawng kik pahpah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu tungah thu i nget khempeuh zong i nget hun hun hong kidawng leh ki-ut hi. Kizopna ka genna hi. Tua tak ciangin ah pawlpi lian penpen le pawlpi neu penpen i vekin i tavuan kikim hi. A neute bang haksa zaw lai. I pawlpi sungah khat hong kikhawm kei leh, pawlpi pan a lung iang ai tam maw, siate tung khasiatna nei tam maw? A liante sang a neute haksa zaw lai e maw? Kisuantakna tam. Tua hi tak ciang vaipuakna gentehna, cidamna ding vaipuakna zong pawlpi neu penpen le pawlpi lian pente i vaipuak a vek khempeuh kibang in ah, tua mah bangin ah pawlpi board ah zong hih board pi taktak le PYD makai teng, mission makai teng, Sunday school makai teng, tua in nang i department ah hoihtakin na om theihna pen nidang khat ciangah tuate na cihtaka na ong mian leh a hun a cin tak ciangah upapi dingah a lawhcing mahmah ding hi pah na hi ve. I department neute ah a citakte department lian ah zong citak hi. I department neu ah antang pham ahih kei leh na khatpeuh ahi thupi kei e cih lamin la leng lak thei hi. Ahi zong department neu neu nengneng ah zong i cihtak leh pawlpi lian a kem ding Topa'n hong muang ding hi. I hihna khat peuhpeuh ah citaka ling lo a kipa Jesu tawh a tonkhawm tawntung Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute ka gen nop pen tua a dang nengneng gen leng tampi tak sawt in cin. Nambat khatna i pawlpi pen Jesu pawlpi ahih manin ah a cidam pawlpi ahi hi. Na dam loh ni khatah hiah pai in, damna na mu ding hi. Haksatna na tuah ni khatah hih tengah a cidam mahmah, Pasian phat ding, Pasian phat a cimtak thei lo, lam a cimtak thei lo, thungen a cimtak thei lote kiangah pai in na haksatna puak in, hong puakpih ding hi. Siate tungah na haksatna gen in, a phi a vekin hong kipia zo kei zong hong kuppih ding hi. Upate tungah gen in, bang hang hiam cih leh na haksatna ka haksatna i vai khempeuh a kipuakpih pawlpi ahih manin ah, i pawlpi sungah Manglai siam lo penpen, Mangpau siam lo penpen, tuate nangawn zong a siam penpente tawh a tonkhawm pawlpi khat a omkhawmte hi. A hat lo penpen, a thanem penpente nangawn zong a thahat penpen tawh a tonkhawm pawlpi hi a, a cidam pawlpi hi hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in hih pawlpi pen a hat pawlpi hong ci-in, a cidam pawlpi, a kithutuak pawlpi, nuam a sa khawm pawlpi, Pasian min phat nuam a sa khawm pawlpi, Pasian a ding piakkhiatna a kithutuak pawlpi hong ci ahih manin ah, tuma January kha pan June kha sangin July kha panin ah December kha hatna hong pia zaw lai ding, siamna hong pia zaw lai ding, nopsakna hong pia zaw lai ding, nang le kei a ding a hoih tuucing hoih Jesu hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. A thanem i om a leh, kha lamah zawngkhal i om a leh, a zawngkhal het lo Topan bangzah hiam khat koih lel hi. Tuate gei-ah pai ding hi hang. Tuate tawh kikhawl khawm ding hi hang. Hong lawh ding hi. Tuate in a natna, tulai kilawh cin mate, kilawh veve, kha lawpna kilawh ding hi hang. Halleluiah. Kilawh theihna hih mun sanah om hi. Halleluiah. Kha sungah dam theihna, kilawh theihna hih a om hi. A dangte in a zawngkhal i om ngeingei a, kikhawm khawng a lau pianpian om a leh, kikhop pen a lau thei vet lo hon khat nei i tak ciang, tuate tawh kikhawl leng hong lawh ding hi. Sia Lalno pawlpi ah khatvei hun zang ngei kai ve, Aizawl Chanmari ah. Bang gen se ka hiam cih leh, na khat peuhpeuh a kisuai thei hi in. Zuza na khat peuhpeuh, niangtui, coffee nangawn a kisuai thei hi in. Suai veve sung pan Jesu Pasian min phat a lamlam suai leng tua hoih pen hi, cih ka sermon ngei hi. Ka gen nopna bang, ute naute aw, i pawlpi pen a cidam pawlpi hi. I tuucing pen Jesu hi a, a hat, Jesu in a hat pawlpi ding hong piak hi a, a siam pawlpi ding hong piak hi a, nuam a sia le pawlpi hong piak hi a, tua a hat semsem theihna dingin ah Topa nang le kei hong zang ahih manin, nang le kei zang loin na sem lo ahih manin ah, i vek khempeuh in ah Jesu a dingin ah hun beisa kipiaksa mah bangin ah mailam ah tha la semsem ding hi hang. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ni. Senior Pastor Sia Michael in ah kumlang i khawmpi thupha piakna khakna ahi zongin ah thupha paihna hong neihna dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khazih Sazan Tong Lei tate, tuni-in thu manpha tak mai, micia kumlang revival service ci ve maw, revival service thupi tak i nei a, nuam ka sa a, pulpit ah nasa taka kitom lianga thu kigen ngen a, kideihsak luatna hanga lungsim a na liangte pen Kha Siangtho a lawnte hi dingin ngaihsun lel ing ken. Halleluiah. Kha Siangtho a lawn ngeingei ding hi. Bang hang, kitai a hoih lo a gen gawp a kigen sia i dai nading hi lo. I hoih nading kideih a, deih ta pulpit ah i kiko i kitai tak cianga pen Kha Siangtho power a khauh mahmah ahih lam i theih ding leh tuni-in ah micia conference meni-in ah nuamtakin hunte i zang a, bangmah nokkhak nawngkaina buaina om loin ah cidamtakin eite ngaihsutna sangin a lamdang zaw in Topan hong zawhpih man Pasian hehpihna ka pha hi. Bang hiam maw ka lungsim sungah nakpi takin Topan hiah Sia Khup in thu a gen takteh khum loh thei lo ken khum, khum pong mawk e. Ka et kik takteh bel sermon tampi tak om dingin ka ngaihsun a. Tua ahih man tuni-in nang bang ong lawh le deih penpen na hiam cih pen thupi sa mahmah ing. Hau di, i ut a leh a haute tawh kikhawl ding, pil di ut a leh a pilte tawh kikhawl ding, zu nek i ut a leh zu nete tawh kikhawl ziau leng haksa peuhmah lo. Tuni-in Pasian thu umte na ut a leh Pasian thu umte tawh kikhawl ding. Lam peuh na lam theih kei a, na lam nop a leh a lamte tawh kikhawl leh amah hong lam ding, na lam loh phamawh dan ahih man tuni-in ah. Tuni-a micia conference thupi tak mai Topa hong gualzawhpihna tung lungdamin i zawhnate hangin Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-a Topan eite hong tonpih zia, hong ompih zia ka ngaihsutin thuk ka sa lua mahmah a. Bang hang hiam cih leh, Nu Zen Pau leh, Bang hang hiam cih leh kha nasepna pen ka kan toto a leh kha nasepna lianpipi mai sep cihtak a kisem toto hi na. Hih laitaka a Topan giak dia ong sawlin giakgiak mai e. Nuam semsem. A lockdown bang bei thei nawn kei leh vangam malep dan dia ngaihsun lele ken. Halleluiah. Tuni-in hih lockdown sung nasepna pen Pasian nasepna hi. Pasian in na leitung khempeuh semin a diakin eite muhna zong minsian a UPC min puaten gamna kek mahmah cih ciat se hi. A dangte gam kek cih zong kithei khol kei kei bel vaiba a sen ciang hat het kengin a yang tuni-in ah i thei sunsun a vaiba a UPC te khong a pastor te khong deih taka mi virus a khauh mahmah laitak hong taza hon kap lianga mi omsak gawp liang e maw? Tuni-in lamdang mahmah hi. I Pasian pen lamdang mahmah Pasian va nei kha ngei. A hoih mahmah. Khat veivei pulpit ah thu gen tak cianga ei ki-umsak a i ki-upna mi a vel khat i hih khak ding ka lau a. Nung chairman pan hai ci ding kilen lo ding cin a zing tak cianga Jesu min tak kilen ding. Jesu min tak kilet a natna i kua le bel i Jesu a min pen bangmah na sem thei lo. Khat hi khat hi ahih mana ci a muang cih tak a muang mai koi ken. Tua man tuni-in ah Pasian gualzawhna tampi takte nei a tuni-in hong pai mimal khempeuhte le online a ngai tuni a sermon ahi zongin tettikhanna ahi zongin a lasakna ahi zongin a pawlthak mi thum lasakna ahi zongin. Halleluiah. A pawlthak hi cih khawng natna a pawlthak cih khawng kan nei sanga a tu bang a pawlthak pen hoih zaw maw? Natna pawlthak pen a tuamtuam peuh kinei thei cina ko a kum tamte pen ka natna hong pawlthak zom thei e. Tu sang Pasian phat a pawlthak thum lasakna khawng nungin zong Zion cih dan khat hong pai leuleu maw, khangnote pawl maw, hong pawlthak e. Cih dan khawng tuni-in ah a hoih nono Topan ei a dingin hong pawlthaksak ding hi. Hong pokhasak ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Conference thupi tak kizang khin a tuni-in ah kum langin ah kum khat conference zong hih bang zah a a nuam a muak bek tham loin gualzawhna tampi a ngah lai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa kiangah lungdam ko biakpiakna thungetna nei ding hi. Topa ka lungah nak dam mahmah hi. A dam diak hi. Mite Pasian bang hi lo, kote Pasian nang bang tawh teh thei ni hiam? Kua tawh hong teh thei ni kei hiam? Nang koi-ah om a Topa? Mite Pasian tawh bangci-in kilamdang na hiam? Mite in zong hong theih theih nadingin tuni-in hih pulpit ah thugennate, micia conference-te ah gualzawhna tampi tak nong ngahsak a, Topa kum thak ah zong Topa hih banga, halleluiah, Topa local conference-te zang toto thei dingin ka taksa cidamna, kha cidamna, lungdamna, kipahna, gualzawhna tawh na tate nong makaihsak ding leh tuni-in Topa nangma thuthuk, nuntakna kha thuthuk, kha sungah Topa zung kha mi tampi takte nuntakna le mi tampi takte Topa kha a pha kha zo dingin hih pawlpi mite Jesu a min tawh thupha ka pia ngiat hi. Ka lungdam Topa aw, na tate tungah nangman hunte a kipat a tawp dong bangmah buaina nokkhakna om loin thupha nong piakna tawh Topa nangman nong kalsuanpih a, Topa nang hang bek hi cih ka theih man lungdam thu kong ko hi. Topa hong kikhawm thei lo na tate zong a mite takah thupha hong pia inla, halleluiah, kikhawm nuamsakna, kha sungah bawl nuamsakna, nangma thungaih nuamsakna, thungen nuamsakna, lam nuamsakna, nangma biakpiakna nuamsakna a thakah nong tunsak in hehpihna kong ngen hi. I Topa Pasian Jesu hong itna, hong hehpihna, hong kepna, hong khualna le thuman thutak lampi hong kalsuanpihnate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Lungdam ei le, Topa min tana tang hen aw. thunget sermon kawm dektak ei, Topa thupha.